Ka sorkar Assam hakar penutrik menaitung kalap tha ikibor pulet hapo kejilam ki SP bat ki badan kumbasan phong utam bakin lech saka jela Meghalaya bat ban lech ban kamlong tra ya kachaka ka bakhlam hap satya wat hauput usam ki jongki kat kum jitu jongki officer ka sorkar Assam ki bakhlam tre banikran haka kamera kalong bakilawan sak snong yongkhuli ka bahap hapo ka right marwat kadai ka chingtha jongki bor ki bahalor ki officer Assam kilai thu ru ba ka jingtmu jongki bor bahalor jong ka sorkar jela jongki kalong ban lech kyndang ye ki post ilektrik kepala penyeng dak MeECL wat haba kimdon setiapat ya kita kikut kislaban pensisa bakatai keceka kahap apa uput usam kejungki habai dei bot kani ke jingja la yo banikran bat ki traishnong ki blapen sngo ya ke jingdiaw jong ke jimom a ya ke jingkersa na ki lat jingyada jong ke sorkar jela hakum kani ke por ba ki pulet sam ki wan pen ibor ya hauput usam jong ke jelahi. Oh, enak kupur musangila tu dia kena kerja kadun kerja persang ban hambor nak kalian jong ke Assam dak bakwan si ya kuslai hakpot baladap nak kalian jong ke sing incam la ïohlad ya kata Meghalaya sakmat dak bang yueng no ikut pos deh bangila persang nak kalian jong ke sing harangkat kerja trilang jong ke bat ke department jong ke MeECL ban le ke bawah hatam nak bentaki ni kenong snong ha kena kerja ni kelong ko ke pat ke bos bang ya kendo dak kena ke jing ja ka balong ha kane kasing pemerintah ka kansan nak kalian jong video jong Assam kilatur kansan puk dau kwaj ba berkilawan degi he kulit kilawan ki majisut ki babun kene nak kalian jungi kasit ke jungi pat kim sim lala ban pembiang ya kita ki banwan ya kren banwan ya site na ka benta banyada ya kane uput usam jong ka jaka ka jungi tengi sudai ban ai khublei khamtam kerpang MDC jong ka mau hati ibalawan nadu kajaka kabajengai banwan yarap ibai ya kata kajinge kibangi kum kabriu hunyo trap kum ka jela Meghalaya hi barakawai ya kendo barkine kajinge ya ju sngo ya kapor sakapor bakan don kata kaje penbeg uput usam breng jong Assam bat Meghalaya iman kane ka sulong tang haku umdum suling no ba hadu menta balai ladang iwan wat ban bu kita ki pos elektrik nisha hadu katne ni ha kajing sisa mentangilah sisno nyamrem ya lade bangi hap banweng no ya kini kipos ha kikmat ki bang UI ha ki UI kikmat lajong hindi nyim la ban lei kumbala ong MDC jungi na ngim don ya kata kaman power lene ke jing klan breu bangi pet na kalian juga police department ro impoi CHA ki don tang sipau kat arngut ban na kalian hindi na kalian jong Assam pan ki wan de truck ki wan de bus ki wan de kau kali dan na kalian jungi tingilong duna sya kalian jong kaman power tukum juro na kalian kinong mi kmat kijingi ru iman kisna pelun ya kane kejing ki bang ya kenduk ha kaborda ndri ndalan poi ki election tekin saken mawi kita dan dari menta ka bobu jing kalam hamtam yengi kinong song snong ki basyong ha kane kaborda area ya kenduk ni hangi man ki por ni ya kenduk kijing hamtam ka jing sya kuntur put na kalian joka ni sungu shisha ni bachal wala imdai tai nong mi kmat nang ni Napor jirang konstituensi henry ilakloi banwan aba ilayo snow yakni bakubor kan jinjang ni po yung pili ilalong ibakloi banwan banyara bat banwan saki yak ay kapala jahang ni bad me ilu ila persya jor yakni kan jinjang ni hapo yung pili aba kimsha ban bu ilupos hapo upod usam jong kan Meghalaya Nakaliang MDC kamauti uba Charles Marnga uba ladon lang hakatai keceka hadian bayo jimpentem na kitrasnong ulong bak sorkar jela kadai bensiam ya kejigit kli lada kadon kanu ke jingja ke basnusi hakatai keceka dengan tip ke ke banja kilong snong jongi ni kilong safe na emanta namarba mdan man power dengan ada kerpat nang ni bat ada kerpat yo chief minister deputy chief minister Shime ke jingit kli lada kerja ke hang ni ye ki breu ki ki jongi besong snong hang ni ki garo ke kasi ki penar ki wan ki besong hang ni kade ke jingit kli ke jong pi lada jai hang ni namar kumolong adu mentahi no protection nothing no protection bat lada long kumolong mentahi cendon ke jingi snam bat ngam tip ke banja ri besong si kelong ba na kaliang ki polis jongi na Meghalaya hang ni ki poi tang khat lai khat saw ka sanwat ndai na Assam ki nuak ki wan hadu lai bos saw bos ngala persang ban khang persya ban yele igini ki pos bepli gini gilong simi ki jongi nak MPSO kila persang ban yele ban khang ban ïohlad ya ke jing remove fi gini ki pol hang ni ndai kumno kin le bepli ikin thai breu kimla ban nei de ki pai ba jongi ki don hang te menta kinong snong jong kan ki area ki persya ke jing weng yu ni ndai mdon nong ya dai ki long ke basong si ngadala deru ala ong yu Indonesia o kulit Assam war takti yang ndai wetan yang kat bangadang khang ban remove ye gini ki pol hang ni long ke basong si gini ki jingja dang man he kini singi don ki jing kren between
Chief Minister of Assam and Chief Minister of Meghalaya. Kini baru kai kedai master plan. Kedai master plan nak bentar kejing penbaik yau put usam. Dari kene kedai kejaka bat kum MDC, hoi ngamdei dengan konsumsi. Dari kejing kit klik yau put usam. Jong ka dong ribohi ke jongi bagi jela Meghalaya baru kowe. Ngamban se nak kowe ke konsumsi ban wanang ni. Ban yu i lagi jong kikmat. Ban ngak tang haduk kata ban yu i ni. Ban Meghalaya ke jongi ngim don gano kejing kit klik. Nagaliang juga sorkar ke jongi. Nadu mestiap haduk mentah. Iwan menetang majlistit jongi ibarat. Inla iur mai iru bopli. Ila persang ka bor ke jongi. Imla ban lay. Senong impoi. Man ngayo iba. Ini ki baro ki de failure jong government. Ngala pentip deputy chief minister jongi ba prestun song. Ba om tanggata nagaliang jonga kumu MDC. Ini kita gisidil area ki bahap apo ke Kasils Autonomous District Council ki hap apo jong ka right marwet but ki hap ro hapo jong usim jong ka himam lim hapo jong ka district council ko dengan sosi bahaduk mendahi bidan tangkat ni balai ka government of Meghalaya jong ikam don bro kide gini ki daw ki baperlong ya ka Assam makan yurat yang bana kalian ka government jong ikam la ban lay hang ni mentangin le yu tang mangi kniat kan ni nginam la ban ya fight bat ki ngila ban yap bro dimenta kila sailot ing ni saut lagi pos badan hang ni ngimla ban lay ngimla ban phangi ki namar bangim biang ka manpoa